إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. إنا أنزلنا إليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وآتانا ليلة القدر خير من 1000 شهر. نحمده على ما هدانا من الإيمان والإسلام، ولولا أن هدانا لكنا من الضالين. ونستعينه بما أسر علينا من الأمر، لأنه لا منجا ولا ملجأ منه إلا إليه. ونشكره على ما أنعم علينا من النعمة وفضلنا على جميع العالمين. ونستغفره من الصغائر والكبائر، لأنه لا يغفر الذنوب إلا هو الرحمن. ونعوذ بكلماته التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن شر ما خلق وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن فتنة الليل والنهار. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا نظير له، جل وعلا ما اتخذ صاحبا ولا ولدا. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد الذي قال: رجب شهر الله وقد فضله على سائر الأشهر كفضلي على سائر خلقه، وشعبان شهري وقد فضله الله على سائر الأشهر كفضلي على سائر الأنبياء، ورمضان شهر أمتي وقد فضله الله على سائر الأشهر كفضلي على سائر الأمم. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله المطهرة وأصحابه الموصوفين بصورة الإيمان وتابعين وعلى عباد الله الصالحين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iri ga Irkoy saabu bangandiyaŋ boŋ. Iri ga Irkoy saabu gundu boŋ. Iri ga Irkoy Taala saabu nda anneemey kulu kaŋ Irkoy Taala daŋ iri ga. Hala iri ga sintin, iri ga ŋwaaray Irkoy kaŋ gonda hina, a gonda beeray, nga no ga hin, boro kulu si hin. A suujo ga ba, a suujo si ban. Iri ga Irkoy Taala ŋwaaray, a ma alsilaamey mandaamey kaŋ ka ne, a m'i beerandi. Kaŋ yaŋ ka ga margu ciino wo ra, ga hunkuna ciino wo beerandi. Hunkuna ciino, i ma ne hã, i ma ne Laylatul Kadri, kaŋ ga ti ciino kaŋ bisa handu 1000, i m'a ka ga gisi waani, i ma ne hunkuna ciino wo hinne kaŋ Kuraana zumbu sabbay se, a hima iri ma margu ne ga farhã sabbay se. Sanku fa bine, ciini no kaŋ Irkoy ye ga darza tonton iri se a ra, ga ye ga a goyey labu-labu iri se, kaŋ hunkuna ciino wo hay kulu kaŋ ni te, kala Irkoy ma sufura labu ni se, haŋ kaŋ ga bisa handu 1000 goy. Zama Irkoy mana ne nga nda handu 1000 no ga saba, a mana ne kala hunkuna cine goy kaŋ boro te, a ga bisa handu 1000 goy. A ga bisa maana boro kulu si a me bay, kala Irkoy. Salman al-Farisiyu, sahaaba no kaŋ a gay addiina ra, a gay addiina ra, alfaga baaba weene ga bu, alfaga baaba weene a ga a talfi alfaga baaba fo ga. Alfaga baaba weene kaŋ do a go da a ga ba ga bu, nga mo ga a talfi alfaga baaba fo ga. Alfa kala Salman al-Farisi ka ga saba nda annabi zabana. Yaadin ga ni di, sahaaba kulu nango kaŋ a gonda gaabi, noodin hadiisa nga no a ga filla, zama wo-din no i ga a bay nd'a. Salman al-Farisi ye ne, a ne Annabi Isa sahaabey, nga ga ti borey kaŋ yaŋ go Annabi Isa banda. I ne Annabi Isa se, hala a koyo ga hin a ma hawru tuuzumandi ngey se, ngey ma ŋwa hawru kaŋ fun a koyo do. Annabi Isa, kala a ho ga beebe kaŋ a borey wo n'a hã sanno wo. A ne, he ay borey, waraŋ ma humburu Irkoy, da araŋ ya cimandikoyaŋ no. Boro ga wo-ne dimo wo hã? I ne me, wallahi, iri ga humburu Irkoy, amma kaŋ iri bana ga ti, iri ga ni ŋwaaray ni m'a te iri se. Kaŋ day iri bana ga ti sohõ, iri ga ni ŋwaaray ni m'a te iri se. Annabi Isa a bina sara. I ne a se, hey, manti ngey ga ba ngey ma cafar no bo, ngey ga ba ngey biney ma yay no, ngey ma du ga ni cimandi ga tonton. Iri ne za ni na annabi ɲamma hã haŋ kaŋ ga ni bina yanandi, da annabi ɲamma ŋwaaray kala Irkoy m'a te ni se. Waati din ga Annabi Isa farta, a daŋ kwaayi yaŋ kaŋ ga ziibi, maana kwaayi yaŋ kaŋ manti taji yaŋ no. A go ga hẽ, a go ga furo saajo ra, a go ga hẽ, a go ga furo saajo ra, kala Annabi Isa to désert fo ra, nangu kaŋ boro kulu si di a, hay kulu no si di a kala day Irkoy. A kay noodin a jingar raka hinka, a ne, Irkoy, wo kaŋ ay borey n'ay hã, ay go ga ni ŋwaaray, ni m'a te ay se. Annabi Isa ne, ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Annabi Isa ne, Irkoy, ay na ni ŋwaaray, ni ma hawru tu zumandi iri se, ga funu beene, kaŋ hawru tuwo zumbuyaŋo, a ga te iri se lokaci iidi zaari, wala iri ma ne lokaci kaŋ waati kulu kaŋ jiiro ra a windi ga ka, iri ga margu ga care waazu, iri ga margu ga care barka. Hawru tuwo zumbuyaŋo ma te iri se iidi zaari, iidi nga ga ti waati kaŋ jama ga margu kaŋ boro kulu si hin g'i kabu ga ban. Wo se no i ga ne iidi. A ma te iidi, hawru tuwo zumbuyaŋo ma te iidi iri boro jinayyaŋ se, a ma te iidi iri boro kokoroyaŋ se. Hawru tuwo zumbuyaŋo ma te aaya kaŋ ga cabe kaŋ hawru tuwo wo Irkoy ni do no a fun, takahari fo kulu si hin ga te kala day ni. A ma te iri se aaya. Waati din ga m'iri arzakandi Irkoy, zama ni no ga bisa ga ba boro kulu kaŋ ga arzakandi. Alfa, hala Annabi Isa kambey ye ganda, kulu Irkoy ne Jibril ma ka ga ne a se, nga ga hawru tuwo zumandi. Amma hala i ye ga capar koyne hawru tuwo zumandiyaŋo banda, nga g'i gurzugay gurzugay kaŋ nga mana bay ga boro kulu gurzugay gurzuga din dumi. I ne ngey yadda. Alfa, hay kulu no i mana di kala i go ga biiri bambata fo fonna go ga furo beene ga ka. Annabi Isa go ga kay. Annabi Isa go ga kay. I ne, wo-ne ma te day iri se gomni, a ma si te iri se balaawa. Annabi Isa ne, araŋ waani gaara. I go no yaadin kala i ga di hawru tuwo go ga zumbu kayna, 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 kaŋ da a ka laabo ra, ni si ma ba yooje kaŋ a ga taku. Kala a ka ga gisi Annabi Isa jine, a gonda nga tapis fo ga daabu nga ga, wala i ma ne, wo kaŋ dumo i ga ŋwaari daabu nd'a, danga serviette. A gonda serviette ga daabu nga ga. Annabi Isa za a to ga di a, a siiri ga koy ga sujudu ganda. A ne, Irkoy, ay saabu ni se, kaŋ ay na ni ŋwaaray ni jaabu ay se. Annabi Isa na servietto din ka, kala hawru tuwo gonda daabirji. A na daabirjo ka, a ka ga gar a ra hamiisa. Kaŋ hamiisa, boro kulu si a baanayaŋo mo duma bay. A ka ga gar maafa kulu kaŋ i ga te ga hamiisa hina nd'a go hamiisa ra. A ka ga gar buuri zugu go hamiisa sunfa do haray. A ka ga gar hay kulu kaŋ i ga ŋwa ŋwaari cine banda, danga salade yaŋ nda hay fooyaŋ day kaŋ day i ga ŋwa, kaŋ moolay no kaŋ i ga dumbu-dumbu ga ŋwa. Hayey wo, manda-me nda melon yaŋ, i kulu go hawru tuwo kambo ga. Waati din ga a ne i ma ka ga ŋwa. Alfa, i ne ciiro kaŋ i daŋ hamiisa ra, ciiro, ngey na ciiri ŋwa nduɲɲa ra kala lokaco din, ngey mana bay ga ma ciiro din dimo wane tabaayaŋo mate kaŋ a ga kaanu nd'a. I na ŋwa. Alfa, waato kaŋ i na ŋwa, hawru tuwo zumbuyaŋo, waato kulu kaŋ a jiiro bare ga ka, annasaarey, i ga margu ga te iidi. To, wo kaŋ iri ga ba iri ma ci borey se, hala hawru tu zumbuyaŋ du iidi, Alfa, Alkur'aana bambata wo zumbuyaŋo ci no. Nga no hima a ma bisa haŋ kaŋ bisa iidi. Danga hala marga hari go no kaŋ beeri ga bisa marga, do iri hima ga te hunkuna ciino wo ra. Kacco kaŋ marga day no alsilaamataray wo ra ga ta alsilaamataray batey kulu i bambata. Wo-din se, batey kulu i jeera nga ga ti marga kaŋ iri ga te ga care fahamandi ciino boŋ, wo-din se hunkuna iri ka ga margu ne. Yaadin ga, wo kaŋ go iri ga nga ga ti, iri ma Irkoy Taala ŋwaaray, waraŋ kaŋ ka ga ciino wo beerandi, Irkoy Taala ma araŋ beerandi. Irkoy ma boro fo-fo kulu muraado feeri, Irkoy ma boro fo-fo kulu no haŋ kaŋ a ga ceeci kaŋ ga te a se gomni. Irkoy Taala a ma araŋ beerandi nduɲɲa, a ma araŋ beerandi alaahara. A ma araŋ no nduɲɲa ra haŋ kaŋ ga te gomni, a ma araŋ no alaahara ra haŋ kaŋ ga te gomni. Irkoy a ne, inna anzalnahu, iri no na Alkur'aano zumandi. Fi laylatin mubaraka, ciini ra kaŋ ciino gonda albarka. Irkoy bumbo no ne hunkuna ciino wo ciini no kaŋ gonda albarka. Albarka kaŋ adamayze kulu si hin ga kabu ga ban. Irkoy a ne, inna kunna munzirina. Iri no ga araŋ waazu nda Alkur'aano wo kaŋ iri zumandi hunkuna ciino cine ra. Irkoy a ne, fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Irkoy ne hunkuna ciino wo no hay kulu kaŋ ga du adamayze za hunkuna ciino wo kaŋ i na almaari jingar. Kala yeesi hunkuna cine kaŋ ga ka, hay kulu kaŋ ga du adamayze, gomni no, meeri no, katiyaŋ no. Alfa, hala ba a ma ni kambe boosi kaŋ ni ga dumbu nango kaŋ ni ga a catu, nangu kaŋ a ga koy ga kaŋ malaykey ga hantum hunkuna. Kala hunkuna ciino wo kaŋ ga ye ga ka koyne. Yaadin ga boro kaŋ jaŋ hunkuna gomno, a murte. Irkoy a ne, amran min indina, inna kunna mursilina, rahmatan min rabbika, innahu huwa as-sami'ul alimu. Irkoy ne ciino wo nga ma misey mana da me fay. Hay kulu kaŋ ga du adamayze nga ma fay ga daŋ malaayikey kambe ra, kaŋ yaŋ se i ga ne mudabbaratul umur. Malaayikey kaŋ ga dabari araŋ misey se. Irkoy ne nga ma araŋ misey daŋ i kambe ra. Wo-ne manti kala misi no kaŋ funu nga do, nga Irkoy Taala. Nga no ga nga diyawey wo kaŋ ga ti malaayikey donton waraŋ ga, i ma ka ga misey kulu toonandi waraŋ ga, i ma ka ga araŋ wane hayey kulu kaŋ ga du waraŋ nda gomnaney nda hay kulu kaŋ ga du adamayze i ma hantum waraŋ se hunkuna ciino wo. Hunkuna ciino wo, nga malaayikey zumandi araŋ se. Malaayikey ma zumbu waraŋ boŋ manti kala rahmatan, suuji no min rabbika kaŋ funu waraŋ koyo do waraŋ se. Zama malaayikey ga gaara waraŋ se ga ne Irkoy Taala ma araŋ hallasi. Salaamun din day kaŋ na Annabi Ibrahim hallasi ga wa danjo, salaamun din day no malaayikey ga gaara araŋ se. Ifo se kaŋ Irkoy na wo-ne te iri se? Irkoy ne nga ya maako no iri sanney se, da iri zalba kaŋ iri go ga te, kaŋ iri aloomarey ga kayna, iri goyey si ba. Wo-din se no nga na goy baabandi iri se hunkuna ciino wo ra. Al-Alimu, Irkoy ne nga ya bayko mo no kaŋ ga bay haŋ kaŋ ga du iri, da haŋ kaŋ ra iri ga kokoro. Irkoy a ne, inna anzalna ilayka alkitaba linnasi bilhaqqi faman ihtada falinafsihi wa man dalla fa innama alayha. Irkoy ne, iri no na Alkur'aano wo zumandi ni ga, ya Muhammad. Iri n'a zumandi ni ga borey se da cimi. Ni ma borey waazu, ma caw borey se, boro kulu kaŋ kand'a, bora kande nga boŋ se. Boro kaŋ wangu ga cimandi nda Alkur'aana, bora darayyaŋo go bora boŋ, bora balaawa, bora hinne no a ga ŋwa. Irkoy ne, cimi no iri na Alkur'aano wo zumandi nd'a. Yaadin ga wa Irkoy gana hinne, ganayaŋ hanno kaŋ ga boori. Irkoy ne, iri na Alkur'aano zumandi ni ga, Muhammad, ni ma du ga bangandi borey se, nga ga no borey ga du ga fongu ga bay haŋ kaŋ go ngey boŋ. Alkur'aano, nga no ga hay kulu bangandi, nga no ga cimi ka taray ni se taari ra, nga no ga taari ka taray ni se cimi ra. Kur'aano manti kala kanda hari no iri se kaŋ ga iri kanda. Kur'aano manti kala suuji no iri se. Kur'aano manti kala farhandiyaŋ no iri se kaŋ ga iri farhandi nda arzanna. May no na Alkur'aano zumandi? Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boŋ. Bora kaŋ n'a zumandi a boŋ se no i ga ne Ruhul Amin, kaŋ ti Jibrila. A n'a zumandi a se mo da Laarabu sanni. Laarabu sanni kaŋ Laarabu sanno ga bangay, kaŋ sinda kuskus kulu. Laarabu sanni kaŋ sinda kuskus kulu. Irkoy ga ba boro kaŋ ga annabi darzey deede borey se. Irkoy ga ba boro kaŋ ga annabi karaamey filla borey se. Irkoy ga ba boro kaŋ ga ba annabi. Irkoy ga birɲi boro se kaŋ si ba annabi. Jibril ga birɲi boro se kaŋ si ba annabi. Irkoy ga ba i ma annabi karaamey filla nga tamey se, i ma maa haŋ kaŋ go nga diya se. Irkoy Taala ne Alkur'aano ra, wa rafa'na laka zikraka. Ay Irkoy, ay no sambu ni se annabi ni wane maa, ay ma ni maa taŋ nduɲɲa manda me ra borey ma maa ni maa. Yaadin ga, Irkoy ga ba boro kaŋ ga annabi sifa, Irkoy ga ba boro kaŋ ga annabi karaamey deede borey se. May se no i na Alkur'aano wo zumandi? Ciino albarkanta wo ra, kaŋ ciino albarkanta wo, a ra no hunkuna iri ka ga margu ne, iri ga Irkoy ŋwaaray mo, Alkur'aana bambata wo alfarma ra kaŋ ti Irkoy Taala me sanno, da diyaw suubananto wo kaŋ se a na Alkur'aano wo zumandi, Irkoy Taala a m'iri no ciino wo wane albarka. I na Alkur'aano zumandi. Alkur'aano manti kala annuuru no kaŋ ka ga nduɲɲa annuurandi. Bora kaŋ na Alkur'aano zumandi annabi Muhammadu boŋ, nga mo annuuru no kaŋ Irkoy Taala n'a samba annabi Muhammadu boŋ. Annabi Muhammadu mo nuuru no kaŋ ka ga bangay iri se ga iri ka kubay ra. I n'a zumandi batama albarkanta ra kaŋ ti Makkatul Mukarrama. Waato kaŋ annabi Muhammadu Rasulullah, a wane aloomaro to jiiri 39 nda handu 6. Da jirbi a ga hindiri ga di anneemayaŋ. Da mo bo, Irkoy ma a cabe anneemey mo da mo. Da jirbi a ma hindiri ga di misayaŋ. Da mo bo, Irkoy ma misey cabe a se mo da mo. Hay kulu kaŋ a jirbi ga hindiri ga di, kala mo boyaŋ haya a ma di a mo da mo, mate kaŋ a hindiri ga di a, a si zabu ba laabu guru cine. Waato kaŋ Annabi Muhammadu na hindiro wo te jirbi 7, Annabi Muhammadu go ga hindiri kaŋ hay kulu kaŋ a di ciino ra, wo-din no da mo bo a ga di. Waati din ga Annabi Muhammadu, a ne Kadiija se, Kadiija, ay ga ba ay ma waasu ga fun borey ga, ga koy g'ay koyo gana. Kadiija ne a sinda taali. Kadiija marga a se ŋwaari, a na ŋwaaro jare. Annabi Muhammadu koy ga suuban nangu suubanante fo kaŋ borey si di nga. A di nangu kulu kaŋ nga goro kala borey ma di nga, sanku fa kurkey kaŋ ga saajo bay. A koy di tondi guusu fo kaŋ se i ga ne Gaaru Hira. A furo tondi guuso ra, a koy ga Irkoy Taala gana no-din. A wane Irkoy Taala ganayaŋ bambata kaŋ a koy te tondi guuso ra, nga ga ti bi zikrillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wo no Annabi Muhammadu deena go ga ci duumiyaŋ boŋ tondi guuso ra. Wal fikr fi khalqillah. Da a ma soobay ga fongu Irkoy Taala takaray ra, a ma soobay ga fongu Irkoy Taala takaray ra. Alfa, da ni go ga goro, nga no ni bina go ga miile. Irkoy hanan kaŋ na beeno wo taka, Irkoy hanan kaŋ na handarey taka, Irkoy hanan kaŋ go ga taka gaahamante ga gaahamante, Irkoy hanan kaŋ ga taka hari ga gaahamante, Irkoy hanan kaŋ go ga naŋ ciino ma koy mo, zaaro ma ka. Hala da day ni fonguyaŋo nga ga ti wo-ne, alfa, i ga hantum ni se sufuray kaŋ deene koyey si di. Annabi Muhammadu Rasulullah, a ga Irkoy gana Annabi Ibrahim wane addiina boŋ. Gaaru Hira. Gaaru Hira, a si kala Makka se kilo 3. Danga da ni tun Makka Kaaba fuwo do, kilo 3 no ni ga dira, kulu ni ga to Gaaru Hira. Da ni go ga koy Mina, Gaaru Hira si ni se kala ni kambe wo haray. Amma hunkuna tondo, i si ne a se kala Jabal Nur. Mina fonda ra no a go, ni kambe wo haray, waati kaŋ ni go ga koy Mina. No-din no Annabi Muhammadu sambu, nga ma koy ga Irkoy Taala gana. Waato kaŋ a te Gaaru Hira handu 5, sohõ handu guwanta din, a go ga ma wahayo hawo, danga wahayo nga ga ti Alkur'aano wo kaŋ zumbu hunkuna ciino wo cine, a wane yooja go ga ka a ga. Waati din, alfa, sihaabey kaŋ araŋ ga di beena ra, kaŋ araŋ ga di ga danji ka, kaŋ borey ga ne handar no go ga ka ga kande. I di ga ba alfa, afo ma ka ga sarre, afo mo ma sarre, afo mo ma sarre. Heure folloŋka ra a ga to handar beeley din ngey boro 100 kaŋ go ga dake care ga. Borey go ga di a batu maama nda me wiiza Irkoy Taala go ga saytaaney kukure, saytaaney si ye ga koy beene koyne. Alfa, waati din ga Annabi Muhammadu di wey din, Annabi Muhammadu farhã. Annabi Muhammadu te tondi guuso ra handu 5 da jirbi 23. ولما بلغ عمره 40 سنة ويوما واحدا. Waato kaŋ a aloomaro to jiiri 40 kap kap da jirbi folloŋ. Jirbi fahanta din, ciino ra, waato kaŋ laabo yay, danga iri wane heure dumo ciini guuru 5, za fajaro mana fatta. A ka ga saba nda han din ciino mana saba nda kala meehaw hando wane jirbi 27. Lokaco din Irkoy mana meehaw farillandi. Amma a saba nda hando wo kaŋ se i ga ne Ramadaana, a gonda jirbi 27. Amma i ma ne hando se Ramadaana wo, a go no za jaahiliya ra, za Annabi Isa i n'a sambu beene. Nga nda Annabi Muhammadu gama sinda kala jiiri 600 nda jiiri 20. Za lokaco din no i ga ne hando se Ramadaana. Zama Ramadaana, waati din meehaw hando si ka kala hayni waate, kaŋ wayna ga boro ton, Laarabey yo boobo no i se. Da i yoy farta wayna ra, yoyzey ga yoy ɲaŋey gana. Wayna ga yoyzey ton, yoyzey ga booro, i ga ne wayna go ga yoyzey ton, nga ga ti taramidul fisal. Wayna go ga yoyzey ton, taramidu maana nga ga ti wayna boŋ no konna. Wo-din se i na hando maa daŋ Ar-Ramadaana, Ar-Ramadaana nga ga ti konno waati kaŋ wayna ga yeeji ton. Yaadin ga hando wo gay. Borey da no go ga ne a se Ramadaana, Irkoy mo ne nga na meehaw hando farillandi Ramadaana ra. Yaadin ga i ga Ramadaana bay za Alkur'aana mana zumbu. Alkur'aano mana zumbu kala Annabi Muhammadu ga, Ar-Ramadaana gonda jirbi 27. Wo se no duɲɲa alfagey baayaŋo kulu waafaku kaŋ Laylatul Kadri nga no ga ti hunkuna cine kaŋ ti hando jirbi 27nta. Han din mo no ga saba nda Alkur'aano zumbuyaŋo. Han din mo no ga saba nda Laylatul Kadri. Han din mo no waafaku nda meehaw hando jirbi 27 kaŋ Kur'aano zumbu Annabi Muhammadu Rasulullahi ga. Jaa Jibrilu bin nubuwa. Jibril kande Annabi ɲammatara. Wa huwa Annabi Muhammadu fi gaari Hira. A go tondi guuso ra ga Irkoy gana. Fa qaala lahu, Jibril ne a se, ikra, caw. Qaala, Annabi Muhammadu ne, ma ana bi qaari. Ay manti cawko kaŋ ga waani cawyaŋ. Fa dammahu Jibril. Jibril na nga fata daŋ ga Annabi Muhammadu kankam nda, kaŋ a ne nga manti cawko. Kala Annabi Muhammadu ne, Jibril wane gaahamo yeeno nda gaahamo wane hasca furo nga gaahamo ra. Waati din ga a na kar. A ne, ikra. Annabi Muhammadu ne, ma ana bi qaari. Ay mana bara ay ga hin ga caw, ay manti cawko. Fa dammahu Jibril aydan. Jibril ye ga kankam koyne. A ne kala nga go ga ma Jibril wane gaahamo yeeno, a furo nga gaahamo ra. A na taŋ. Wa qaala, a ne a se koyne, ikra. Annabi Muhammadu ne, ma ana bi qaari'in, ay manti cawko. Fa dammahu Jibrilu. I no Jibril na kankam. Kala i ma Annabi Muhammadu ne, kala Annabi Muhammadu ci borey se, a ne kala nga ma nga go ga bine gisi, danga mate kaŋ dottijo zeeno, da a go ga tun a ga duray cine. Kala nga ma duray yaŋ farta nga gaahamo ra, maana nga na bine gisi nda Jibril kankamyaŋo. I no kaŋ Jibril na taŋ. Jibril ne a se, ikra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaqin, ikra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Jibril hino a bisa nda aaya ga to kaŋ noodin, hay kulu no a mana di kala Annabi Muhammadu mo na cawo samba banda ga. Waati din ga Jibril kay a se noodin. Alfa, me-me no, Annabi Muhammadu mana te kala jiiri 3, a go ga borey waazu nda aaya wo-ne hinne, jiiri 3. Wo, nga za ga ti tawhiido. Jiiri 3 a go ga borey dondonandi tawhiid. Jiiri 3 a go ga borey dondonandi tawhiid. Irkoy ne a se, maana Jibril ka ga ne a se a ma caw. Ikra, caw, ifo no Annabi ga caw? Jibril ne a ma caw bi ismi rabbika. Caw ni Koyo wane maa. Ni di, Irkoy maa no i ga hay kulu sintin nd'a. Bi ismi rabbika wo, alfa nga no ga hin hay kulu kaŋ go nduɲɲa ra. Allazi, ni Koyo kaŋ ga ti wo-din, khalaqa, nga no na hay kulu taka. Wo-din banda, khalaqal insana, nga no na adamayze taka, min alaqin, kuri gudu ga. Ikra, caw Annabi Muhammadu. Wa rabbukal akram, zama ni Koyo no beeri ga bisa koy kulu kaŋ go no. Allazi, ni Koyo ga ti wo-din. Allama bil qalam. Nga no na kalamo beerandi, kalamo ma hantum za hano kaŋ Irkoy na alharaso taka, kala hano kaŋ Israfil ga hillo funsu. Hay kulu kaŋ ga te kalamo ma hantum. Allamal insana. Ni Koyo wo no na adamayze beerandi ma lam ya'lam, haŋ kaŋ adamayze mana te a ga a bay. Irkoy na adamayze no beeray, beera no naŋ adamayze bisa malaayika, adamayze bisa jinni, adamayze te darza ga bisa hay kulu kaŋ Irkoy Taala taka. Irkoy Taala na Annabi lawandi, nga ga ta a daŋ a bina ra, a ma waani cawyaŋ. Annabi Muhammadu, a ga caw wahayo banda. Hay kulu kaŋ fatta Jibrila moyo ra ga ci kala Annabi Muhammadu mo ma waana. Alfa kala a to nangu kaŋ Irkoy Taala ne a se, "Sanuqri'uka fala tansa." Soobay ga dangay ga hangan, hay kulu kaŋ i caw ni se, ni si dirɲa a abadan abidina. Alfa wahay ga zumbu, han fooyaŋ sanga day londi heeni cine. Wahay ga zumbu, han fooyaŋ sanga yu heeni cine. Han fooyaŋ mo wahay ga zumbu nda cawyaŋ kwaaray zo day mate kaŋ araŋ ga a bay nd'a. Ba ala kulli haali kaŋ Jibril na wahayo zumandi kala Annabi Muhammadu ma waana ga caw a banda. Kala day Annabi Muhammadu ma waana ga caw a banda. Ifo se? Kaŋ Annabi Muhammadu na nga boŋ doonandi nda, Jibril na nga boŋ doonandi nda Annabi Muhammadu. Wo-din se no a go ga a kankam, ma si koy miila hala a go ga a kankam, amma doori no. A go ga a kankam no a ma du ga doona. A go ga a kankam no a ma du ga a bay. Wo sabbay se no a na a kankam kala sorro hinza nga fata ra, maana nga fatey game ra. Do kaŋ zanka yaŋ, wala i ma ne coro nda coro yaŋ, hala day i doona care, kulu i ga ma care sanni. Sohõ da ni kwaara, ni izey, wo kaŋ gonda jiiri 10, da wo kaŋ gonda jiiri 1 nda jare, wala jiiri 2 nda jare, ni zanka beerey din, i ga ma ikayna din sanni ga bisa nin. Sohõ da ni ma afo wo go ga ne ni se, ba, ma, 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 mo, mo, a na sanni taga-tagaro din ci ni se. Sohõ ni ga ne, ni wane si ga ma haŋ kaŋ a go ga ne. Kulu ni ga ibeero ce ga ne, ifo ga ti ba, ma, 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 mo, mo? A ga ne, ay baaba ne, bonbon no nga ga ba. Ni ga di bora din wo ga faham nda zanka po, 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 ma, ma, ma din kulu a ga faham nd'ey. Ifo se? Kaŋ nga wo, nga nd'ey go care banda waati kulu se. A wane pa, pa, pa din kulu nga wo ga may haŋ kaŋ a go ga ne. Mais ni wo kaŋ ti baabo kaŋ waani sanni nd'ey, ni si bay haŋ kaŋ kociya go ga ci. Wo-din sabbay se, Jibril na nga boŋ doonandi nda Annabi Muhammadu Rasulullah, a ma du ga ma hay kulu kaŋ a ga ci sabbay se. Beeray jina kaŋ Irkoy Taala zumandi nduɲɲa ra, nga no ga ti Ismullah, maana nga ma, nga Irkoy nga ma, bi ismillah. Alfa, Alkur'aano zumandi Annabi Muhammadu ga, Annabi Muhammadu na Alkur'aano caw. Sorro jina kaŋ sintin ga zumbu nga ga ti Ikra bismi rabbika allazi khalaqa. Alfa, Irkoy ma no sintin ga zumbu. Bismi rabbika wo no ga hin hay kulu kaŋ go nduɲɲa ra. I ne, hã, tira kulu kaŋ go nduɲɲa ra. Tira kulu kaŋ go nduɲɲa ra, kulu Alkur'aana na ciito sambu pat. Hay kulu kaŋ tira no kaŋ Irkoy zumandi, kulu Kur'aana na ciito sambu. Alkur'aana mo ciito mana da me, a go alhamdu ra. Alhamdu mo hay kulu kaŋ go a ra, a go bismillah rahman rahim ra. Hay kulu kaŋ go bismillah rahman rahim ra, a go ba fallanka din ra, harful baayo ra. Irkoy ma ni beerandi nd'a, wala a ma si ni beerandi nd'a, hay kulu kaŋ go a ra go ba din ra. Irkoy ga boro beerandi nd'a, bora ma faham nda hay kulu kaŋ go a ra, boro kaŋ Irkoy n'a fahamandi. Alfa, wo-din se no ba, hay kulu se no ba si mongo ciyaŋ. Ba ni wo beebe no ni ga waani ba. Danga ba beebey ga waani ba. A go no almaney ra iboobo kaŋ yaŋ ga waani ba. Zanka da a ga sanni dondon a ga waani ba. Hay kulu kala a ma waani ba. Hay kulu no go ba din ra. I ga du ba ra, bismillah rahman rahim, mana da me ciito. I ga du bismillah rahman rahim ra, alhamdu, mana da me ciito. I ga du alhamdu ra, Alkur'aano, mana da me ciito. I ga du Alkur'aano ra, tira 104 kulu kaŋ Irkoy zumandi wane ciito. Waati din ga Jibrila, a na Annabi Muhammadu ka taray guuso ra. A na zumandi, zama guuso din ga ba ma furo a ra, kala day da ni ka escalier hinka ihinza boŋ, ga ni ma du ga furo guuso ra. Kaŋ a na zumandi ga fun guuso ra, Jibril na nga ca daŋ ga laabo kar nd'a, imma a na laabo tirbi no, wala a na laabo takka nda nga ca. Hay kulu no, Annabi Muhammadu ne nga mana di kala hari go ga fonti ga ka beene, hari go ga fonti ga ka beene. Kala nga di, mate kaŋ day pompi ga hari dooru, yaadin no haro go ga ka beene. Annabi Muhammadu ne nga di Jibril ka, a na hari, a na kambe ɲum sorro hinza, a na moyo kubsi, a daŋ niina ra, a cirsi, a na moyzey ɲum, a na kambe golley ɲum, a na boŋo marse, a na hangey hanse, a na cey ɲum. A ne Annabi Muhammadu se, koy ga te goyo kaŋ dimo ay se. Annabi Muhammadu ne nga mo nga ka haro do, nga te goyo kaŋ dimo a se, nga mana daray ba afo ga. A ne, to, ni hananyaŋo no a kaŋ Irkoy ne ay ma ni dondonandi nda nin da ni tommantey. Waati din ga a ne ka ay ma jingarandi nda ni. Waati din ga Jibril kay, Annabi Muhammadu kay a kambe ŋwaari haray. A jingarandi a raka hinka. A ne, wo-ne ga ti jingaro kaŋ Irkoy ne ay ma ni dondonandi nd'a, kaŋ nin da ni tombantey ga te. Waati din ga Jibril daray a se. Kaŋ Jibril daray a se, Annabi Muhammadu Rasulullah, a ka Kadiija do, a ga humburu, bina ga jijiri, a na Kadiija laabaarandi haŋ kaŋ du nga. A ne nga ga humburu hayo ma si koy te nga se hala follay alhaali, a ma si koy ga nga lakkalo bisandi. Zama deede jarey da nga ne nga g'i te, i si koy ga ne hala nga wo follokom no. Wo-din se Annabi Muhammadu humburu, a ka a na deeda te Kadiija se. فقالت له خديجة: كلا، أبشر يا محمد. A ne, hey, Annabi Muhammadu, manti humburkumay sanni no, manti saytaani sanni no. Farhã, فوالله, ay ga ze da Irkoy, لا يخزيك الله, Irkoy si ni haawandi. Abadan, abadan, Irkoy si ni haawandi. Zama ni ga sanda hin dabu. Ni ga cimi ci da ni ga salaŋ. Ni ga hin suuru. Ni ga yaw beerandi. Ni ga hin suuru adamayzey wane gora ra. Ni ga boro yalhafantey beerandi. Ni ga miskiiney beerandi. Da hay wo mana margu adamayze ra, Irkoy ma adamayzo kaynandi, ba ce folloŋ. Annabi Muhammadu, ni naŋ ni lakkalo ma kani, gomni day no ni du. Waati din ga Kadiija ne, Annabi Muhammadu ma ka, ngey ma koy nga wane hafey do, wala mo a hafayze. I si ne kala hasa din se Warkat bun Nawfal. Kadiija ka a do, Kadiija ne Warkat bun Nawfal se, hangan haŋ kaŋ ni ɲa ka fo sina izo ga ci ni se, kaŋ ga ti Annabi Muhammadu. Wala mo a ne way hasa se, hangan haŋ kaŋ ni waymayze ga ci ni se. Za kaŋ Kadiija bumbo, Warkatu wane waymayze no, kulu Kadiija na Annabi Muhammadu mo kaŋ ti nga kwaara bora, a na te Warkatu se waymayze. Danga mate kaŋ kurɲe nda wande da i ga saba, boro ɲa ni ɲa no, boro mo baaba ni baaba no. Danga ni wande baaba ni baaba no, ni mo ni baaba ni wande baaba no. Wo nga ga ti gorgasinay hanna kurɲe nda wande goray ra. Fa waati din ga Warkat bun Nawfal wo boro no kaŋ za jaahiliya waate a si ba jaahiltaray, a ga waani Linjiila, a na Linjiila dondon, a ga waani Linjiila. A ga Linjiila hantum da Laarabu sanni. I ne nga da no ga ti boro sintina kaŋ sintin ga Linjiila hantum da Laarabu sanni. Warkat bun Nawfal. Waati din ga a ne Annabi Muhammadu ma nga deeda deede. Annabi Muhammadu na deeda sambu za beene kala ganda. A ne a se, wo-ne, nga ga ti wo kaŋ dumo i zumandi Annabi Muusa boŋ. Amma kayco ay doŋ ay ma te baafuna ay ma di waato kaŋ i ga ni kaa taray ni laabo ra. Annabi Muhammadu ne sohõ nga borey mate kaŋ i ga ba nga ga hin ga nga kaa taray. A ne boro kulu no i mana wo-ne dumo wo kaŋ ni du zumandi a boŋ, kala borey m'a kaa taray, a ma koy gaabi sambu ga ye ga ka ga hin nga borey. Ya-cine no Warkat ci a se. A ne, amma wallahi, hala ay to ni jirbey kaŋ ra i go ga ni kaa taray, kala ay ma ni gaakasinay, gaakasinay kaŋ ay mana bay ga boro kulu gaakasinay se. Annabi Muhammadu ne, ay farhã, ay farhã. Amma kayco, Warkat bun Nawfal bu, za waati kaŋ hijira mana te. ثم بعد ذلك فرح محمد رسول الله. Waati kaŋ Muhammadu ma wo-ne, Muhammadu wane humburkuma kulu dira sohõ, a farhã, a farhã, a go ga beeje hino nga ma ye ga di Jibrila. Waati kulu a ga koy tondey boŋ ga barbar ga di hala Jibrila ga zumbu nga boŋ. Waati kulu a ga koy tondey boŋ ga barbar ga di hala nga ga di Jibrila. Kala jiiri 3, amma a si fay jiiri 3 wo ra, a go ga borey ce ga koy tawhiidi ga kaŋ ga ti i ma mooru toorey ganayaŋ, i ma Irkoy Taala gana, i ma Irkoy Taala te nga fondo. Kala Annabi Muhammadu to nangu kaŋ a si ŋwa beeje se nga ma di Jibrila. A si ŋwa beeje se nga ma di Jibrila. Alfa kala lokaci fo, jiiri 3 nda jirbi 1 hane, han din hane a koy tondi zeena din boŋ kaŋ se i ga ne Jabal Nur, gaari Hira tondo boŋ, kala a na boŋ sambu ya-cine beene kala a di hay fo bambata fo kaŋ a bisa azawa, a bisa dandi, a tafayyaŋo bisa azawa, bisa dandi, a zozoroyaŋo wala i ma ne a wane peeseero bisa wayna funay, wayna kaŋay. A na nduɲɲa manda me kubay gaba daya. A go ga goro seeze bambata fo boŋ kaŋ seezo boro kulu si a mo duma bay. Yaadin no Jibril bangay a se nduɲɲa nda beena, maana beena nda ganda gama ra. Annabi Muhammadu kaŋ a na nga boŋ sambu a di a, kulu hino bina ye ga jijiri ga bisa mate kaŋ a jin ga humburu nd'a cine. Hino kaŋ a di a, a mana ye ga kay ga guna koyne. Bina go ga jijiri, bina go ga jijiri, bina go ga jijiri, kulu hargu daaba ga. A ka fu. Kaŋ a ka fu, a ye ga beeja te Kadiija se kay. A ne Kadiija se, ay ya, bora kaŋ ay go ga beeje ay ma di, i no ay di a diyaŋ kaŋ manti wo hande diyaŋo din mo no koyne. A n'ay humburandi ga bisa danji no. Kadiija ne, hey, Annabi Muhammadu, gomni day no, Irkoy si ni haawandi. A ne Kadiija se, zammiluni, zammiluni, dassiruni, dassiruni. Maana ay daabu, ay daabu. Sanda kunti ga daŋ ay se ga daabu, sanda kunti ga ay daabu nda, sanda kunti ga ay daabu nda, ay go ga ma hari. Waati din ga, Kadiija kande a se kunti bambata fo, a na daabu. Kadiija ne, ay ga bay kaŋ gomni day no. Haya din kaŋ ne ni go ga di, ni go ga di a. A ne, ba sohõ kaŋ nga go fuwo ra, nga go ga di a. Kadiija ne a ma kunta daabu nga ga, a na kunta daabu nga ga. A ne ni go ga di a, a ne ba kaŋ nga go kunta ra, nga go ga a fonnay, a go beene nda ganda gama ra, a go seezo boŋ. Kadiija ne yaadin no. Kadiija na nga boŋ gumo ka nga boŋo ga, boŋo go feerante. A ne ni go ga di a, a ne nga si ga di a. A ne yaadin. Kadiija na nga boŋ gumo yeesi nga ga. A ne ni go ga di a, a ne wallahi nga go ga di a. A ne to farhã, gomni day no. Saytaani si dira boŋ gumo kaayaŋ se, wayboro boŋ gumo kaayaŋ se. Amma suuji malaayikey, i ga dira fanna kaŋ wayboro na boŋ gumo ka nga ga, i si goro batama ra. Waati din ga Annabi Muhammadu, a wane hargo te daama kayna. Alfa hargo ga to ga te daama kayna, Irkoy Taala a na Kuraano zumandi a ga kaŋ ga ti sohõ aaya hinkanta. Aaya sintina nga ga ti Ikra. Waato ga aaya hinkanta ka ga zumbu. Irkoy ne a se, ya ayyuhal muddassiru, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa siyabaka fatahhir. Sohõ kay, wahayo dabu care ga, a mana ye ga kay koyne. Jiiri 22 nda handu 2 nda jirbi 22, a mana ye ga kay koyne. Irkoy ne a se, ya ayyuhal muddassiru, he ni bora kaŋ go ga kani ga daabu. Qum, tun ni boŋ ga, fa anzir, ma borey waazu. G'i humburandi nda jahannama. Wa rabbaka fakabbir, ma ni Koyo beerandi ga ne, Allahu akbar. Wa siyabaka fatahhir, ni darbey mo ni m'i hanandi, zama Irkoy ihanante no, a ga ba haŋ kaŋ ga hanan. Amma jiiri 3 nda me, tawhiidi no a go ga borey beerandi, i ma Irkoy bay. Da hadiisul kudusi sabbay se kaŋ Irkoy ne, w'ay bay za araŋ mana ay gana. Mate no waraŋ ga te g'ay gana araŋ si ay bay? Wo se a ga waajibi boro ma Irkoy Taala bay, za alwaato kaŋ ni mana Irkoy gana. Alkuraano zumbu, a sinda kala aaya 6000 nda aaya 600 nda aaya 66. Alkuraana gonda sanniize kaŋ ga hin ga boro kanda. Sanniize kaŋ da i na salaŋ ni se, ni ga faham nd'a. Alkuraana sinda kala sanniize 79,000.